Dito tayo ngayon sa tab. Nagbawas tayo ng mga tubig kasi may paparating na bagyo para di umapaw yung mga tubig natin sa tab. Ayan guys, binawasan ko para mapalitan na din kasi madumi na din eh. Antayin na lang natin na mapuno yan. Dami guys, puro gapi yan. Ito albino, tapos HB white, HB red guys, snake skin to, and then Paul Gold 24k, tapos Dambuer rose tail. Yan guys, tapos HB Black Moscow. Yan guys, may parrot fish din tayo guys. Dami na yan guys, hindi na ako makita, white kasi yan. Tapos ito double tail, snake skin din to, maganda din yan. Tapos double tail gold, short tail, double tail. Tapos may feeder din tayo guys, sa mga nagbabalak maggapi dyan. Mura lang gapi natin. HB blue, ganyan guys. Tapos may HB blue eyes din ako guys, pure yan. Tapos may double tail tayo dito na ata to, Sakura. Nakalimutan ko eh. Ito snake skin din to guys, nasa ilalim lang kasi. Ito din snake skin, karamihan ko guys snake skin din. Ito red snake skin din guys, maganda yun guys. Tapos ito guys, mga beta na yan. Daming fry ng beta natin guys oh. Isang lang yan guys, isang breeder lang yan. Dami ng fry natin, baka estimate ko dito mga nasa baka mga nasa 300 up pataas to. Dami yan guys, halos mapuno yung tab. Mababa lang kasi yung tubig muna kasi maliliit pa.